Ni sa bula vinaka, kau kidavaki kemuni ena dua tale na noda iwase ni gauna vakarautaki na Cucurui ena bogi ni Siga Lotulevu nikua. Da lesu tale mada ena italanoa me baleta na yavu tu ni vuvale da vakila vakalevu, ka sega ni rawa ni cakitaki ni e tu na leqa ena gauna nikua ena noda veivuvale, noda veitikotiko, ena veisaqata ni bula eda na gole yani kina, ka na yaga me na lesu ga kina na veitalanoa ena loma ni vuvale. Nikua au kauti turaga italatala tiko mai kina, Talatala Manasa Kolivuso, dua na domo e sega ni vou vei keda na Cucurui, vaka da sa kila vinaka tiko, levu era vakaraitaka lesu tiko mai, ra taleitaka vakalevu na nona dau mai vakaitavi o turaga italatala ena vuku tiko ga na nona veivakananumi ena vuku ni bula me baleta na yavu tu ni vuvale. Talatala, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni mai tomani keimami ena bogi nikua me baleta na Cucurui. Sa vakacagau sara tiko na ilakolako, sa voleka ni tasevu yani na 2017. Macawa oqo ka ra sa mai tekivutaka tiko na luveda nodra veitarogi ena veitarogi ni Fiji Junior vei ira na luveda na fomu 4 ena vei secondary schools. Ia, da sa vakavinavinaka vakalevu tiko kina ena vuku ni tikina ya. Talatala, na gone e isolisoli talei ni Kalou ena dua na vuvale. Rawa beka ni oni na kuria na ivakamacala oya ena nomuni vakamacala me baleta na gone, na inaki e tiko kina na gone ena loma ni dua na vuvale. Vola Tabu e kaya, Mala, na gone na isolisoli vinaka, isolisoli talei, vaka sa vakaraitaka tiko, na vua ni kete, na vua ni ka vinaka. Kena ibalebale ni ke isolisoli na gone ena dua na loma ni vale, na kena vakadewa vavalagi na gift. Da raica na solisoli na gift. E isolisoli ni Kalou qo vei keda kei na loma ni matavuvale. Au vakasamataka na, Mala, na gauna au vakamau kina. A dua na ka na totoka sa vakamau. Ia e dua tale na itukutuku, dua tale na rogorogo vinaka na gauna au sa rogoca kina, sa kaya vei au o tinai keitou ni sa kunekune tiko. Na gauna ya au sa vakila o yau sa voleka niu yaco meu tama ni gone. Na nona sucu mai na imatai ni luvei keirau, e dua na gauna talei duadua vei au ya. Dua na gauna kamikamica. Isolisoli talei ena loma ni dua na matavuvale. Kena ibalebale ke isolisoli e dua na gone, ena bibi sara tale ga vei rau na tamana kei na tinana itubutubu na nodrau vakamareqeti koya. Baleta na isolisoli, na gift ke dau soli vei keda, kevaka nomu siga ni sucu beka nikua, Mala, au qai mai solia e dua na noqu isolisoli talei vei iko, na gift, present. E dua na ka o iko na vakamareqeta. Ena vaka sara tale ga ena noda bula ni vuvale. Na bibi ni noda vakamareqeti ira na luveda, ni da kila qo era isolisoli ni Kalou vei keda. Ia kevaka isolisoli ni Kalou vei keda o ira na gone, na nodra vakamareqeti tiko vata na kena itavi. Na noda itavi na itubutubu, na noda qaravi ira, susugi ira, vakatavulici ira, kei na ivakavuvuli kece koya e dodonu me tubu cake kina na gone oqo, me na yaco sara na gone oqo me rawata vinaka na nona vuli, kila vinaka na Kalou, lewe ni vanua vinaka ena vanua e bula kina, ka a yaco tale ga o koya me contribute ki na bula ni kena tara cake na nona matavuvale, na vanua, na tokatoka, mataqali, na yavusa, na tara cake ni matanitu ena soqosoqo lotu e lewena. Na vakalevu, talatala, au a vakaraitaka tiko ni macawa bibi tiko qoka. Sa tekivu dabe mai na veitarogi ni mua ni yabaki, annual exams, kei na kena lako curumi tiko yani qoka na veitarogi lelevu. O ni vakaraitaka tiko ni sa isolisoli talei tiko na gone ena loma ni dua na vuvale. Ia, kevaka tiko ya ni da raica na veiqaravi koronivuli, e dodonu beka li vei rau na itubutubu me rau na vaka, e levu na ka e tu, e lavaki ka na gadrevi me baleta na kena tarai cake na vuli ni gone. Nikua, e sega ni tukuni ni da raica vakaca. Da vakavinavinaka ni sa solia tiko na matanitu na veivuke. E levu sa lai vakarai vakatabakidua sara toka, se vakarai vakatabakidua tu ena veivuke ni matanitu. Qai gauna tale e taqa mai kina e dua na icolacola mai koronivuli, era sa vakacau oca. Ko ni a vakaraitaka tiko ni solisoli talei ena loma ni vuvale na gone, e dodonu li me na vakacau oca o tina se o tama me baleta na ka e cakacakataki kina na nona vuli e dua na gone? E sega ni dua na gone, Mala, e yaco mai vakacalaka e vuravura. Kena ibalebale oqo, Mala, e sega tale ga ni dua na gone e dua na nona dinau vei rau na nona itubutubu. Da dau rogoca tu vaqo eso na vosa ra dau kaya tu eso: vuli vakaukauwa, rawata nomu cakacaka, mo sauma lesu na nomu dinau. Na taro ya au dau taroga tiko, na dinau cava e dinautaka o ratou na luvequ vei au? Kevaka e dinau tiko vei au o ratou na gone, Kena ibalebale e vakacalaka na nodratou yaco mai Vuravura, au a sega ni namaka na nodratou yaco mai. O yau, au raica tiko oqo ni noqu icolacola na qaravi iratou. E duidui tiko na vosa na icolacola kei na itavi. Kevaka o raica na nomu qarava na luvemu ni colacola, kena ibalebale o na vakacauoco kina. Ia ke o raica na nomu qarava na luvemu ni nomu itavi, o iko na sega ni vakacauoco kina. Na nodra vuli na gone, Mala, au dau raica vaqo, dau vakadewataka na vakasama oqo vei ira na itubutubu. Na noda qarava na nodra vuli na luveda, e sega ni dua na expenses. E dua na investment. Na expenses e dua beka na ka o vakalusia. Kevaka o taura mai dua na ilavo, o qai volia dua na ka o vakalusia kina. Ia na investment e dua na ka o solia, o kila na kena tubu o na lesuva tale mai vei iko. E vaya na ivakarau na noda raica na nodra vuli na luveda kei na noda qaravi ira. E dina taucoko na, Mala, e levu na tubutubu sa vaka e dau vakacauocotaka na ka ni vuli baleti iratou na luvena. Baleta ni da raica tiko ni dua na icolacola, ka da sega ni raica ni dua ni noda itavi ya. Na itavi ni dua na itubutubu, turaga, marama, na nona qarava na luvena, baleta e ka vakamareqeti isolisoli. Nona sucu, nona vakaisulutaki vakavinaka, nona vakani vakavinaka, moce tiko e dua na vanua vinaka, vuli lesoni, lako i vuli, lesu mai, qaravi vakavinaka. Qo e sega ni dodonu me da raica ni me icolacola. E dodonu me da raica me noda itavi, ka sa nuitaki keda kina na Kalou, ya na vuna e soli kina na gone oqo na loma ni noda matavuvale. Baleta na gone nona soli mai, Mala, mai na gone sucu kina, ena sega ni qaravi koya vakataki koya na gone oqo. E gadreva me qaravi. O cei na qaravi koya? O ta ga kei na. Kena ibalebale noqu itavi, na noqu itavi dokai ya vakalou. Niu dua na itubutubu, meu qarava na luvequ. Qaravi koya, qai susugi koya, tubu cake tiko mai, vakatavulici koya, yaco i koronivuli. Noqu itavi tiko ya. Kevaka au namaka tiko na luvequ me na lai sauma lesu na dinau, na dinau cava? Au dau kaya vei iratou na luvequ. Tolu e va na luvequ. Dua sa vakacegu, sa le tolu tiko qo. Rua na gone yalewa, koya qase sara na yalewa, tiko e loma na tagane. Au dau kaya vei iratou, au, na ka marautaki duadua vei au meu qarava nomudou vuli na kena vatagedegede cecere duadua dou rawata. Vinaka vakalevu sara, talatala. Vinaka vakalevu, Kirina Veivosoti. Ena tei dua mada na noda cegu lekaleka ni bera na qai tomani tale tiko na ivakamacala totoka eda dau vata tiko kina ena bogi nikua ena Cucuroi. Ni bula vinaka tale, tomani tiko vei keda na Cucurui ena bogi nikua, vaka e noda vulagi tiko talatala Manasa Kolivuso, ka keirau veivakananumi tiko ga ena veika me baleta na kena sa mai vakacavari tiko vei keda. Voleka ni vakacavari tiko vei keda na yabaki vakavuli 2017, sa tekivu dabeca tiko na luveda na vei secondary schools na veitarogi cecere. Tekivutaki tiko na Fiji Junior vei ira na luveda na fomu 4, talatala. Na nomuni tomana ga nomuni tukutuku me baleta na kena qaravi na vuli me yacova na vanua cecere sara. Ia, e dodonu me ka rokovi, ka dokai, ka marautaki vua e dua na itubutubu, Mala, na nona qarava na nona vuli na luvena me lai yacova sara na kena vatagedegede cecere duadua. O yau dau vakauqeti iratou na luvequ. Au dau kaya vaqo vei iratou, na noqu itavi o yau meu qaravi kemudou. Meu qarava vaka kina na nomudou vuli, daru vosa tiko na vakasama ni vuli qo. Mo dou yacova sara o kemudou na vatagedegede cecere duadua. Kevaka e dua qai vei kemudou lai sivita sara na vatagedegede dou sa rawata, ya na ka marautaki duadua vei au. Kena ibalebale qo, Mala, na ka qo via wasea tiko vei keda me ra vakarorogo tiko mai na itubutubu qo. Na noda raica na vuli, meda kakua ni raica ni dua na icolacola ni dua na itubutubu. Da raica qo e dua na itavi. Ni o raica ni nomu itavi o na marautaka. Ke o raica ni icolacola o na vakacauoca kina. Rau duidui na vosa ya. Ia ni o marautaka na qarava na nona vuli na luvemu, o iko sa tea tiko e dua na sore ni kawavinaka. Baleta ni o marautaka. Kevaka sa raica ga na luvemu ni sa tekivu vakacauocataka na nomu qarava na nona vuli, ena rawa ni lai vakaleqai koya tale ga na nona rawa ka vakavuli. Ia ni sa raica ni o makutu, o qai vakarautaka na kena. Vakarautaki vinaka na me na coi ni ti na mataka lailai, na kena vakasigalevu. Ke sega ni vakarautaki na kena vakasigalevu, e soli vua na ilavo, baleta levu na koronivuli sa ra vakasaqa ga i koronivuli. Ni da marautaka na noda qarava na noda vuli, na nodra vuli na luveda, eda tea tiko e dua na itei vinaka. Matai ya, eda lai tamusuka tale na vuana, ka ga o tea, o na tamusuka. Sega la ni o koya, o vakauqeta tiko na luvemu, baleta ni raica tiko o koya na nomu gu, na nomu qarava na nomu itavi. Ena lai vukei koya na nona rawata vakavinaka na nona vuli. Qai koya bibi, Mala, baleta na ka kece o solia tiko, E a ena nomu investment. E a e dua na teitei levu o teitei tiko kina. Kei na gauna sa na lai rawata vinaka kina o koya na nona vuli, rawata na nona cakacaka, sa lai cakacaka vica na yabaki sa lai vakavuvale. Sa tekivu mo sa vakatikitiki iko na nomu itutu vakaitubutubu. Qai raica lesu, isa, qo na vua la ga ni noqu veiqaravi. Na isolisoli vinaka solia na Kalou na nomuni matavuvale. Mai na gauna sucu kina sa tubu cake, au susugi koya, au qaravi koya. Sa lai rawata na nona vuli vinaka, sa lai rawata na nona cakacaka vinaka. Qarava vakavinaka na Kalou, lewe ni vanua vinaka. Contribute lesu ena kena vakatorocaketaki na matavuvale, na vanua, na tokatoka, na mataqali, na yavusa, matanitu. E a e dodonu me ka vinaka duadua, ka taleitaki, marautaki vua e dua na itubutubu. Au kaya tiko Mala, e sega ni dua na gone e dinau vua dua na itubutubu. E sega ni dua na gone. Kevaka e rai tiko ni tubutubu ni mo sauma lesu mai na nomu dinau, e a e rai tiko ni dua e vakacauocataka tiko na nona veiqaravi. Ka sega wale ni koya, e raica tiko ni ka e vaka e vakacalaka na gone oqo na lako mai na loma ni matavuvale. Ia kevaka e a namaka o koya, marautaka na nona soli mai na isolisoli ya, ena ka marautaki vua, ka dokai na nona lai qaravi koya. Talatala, ena vuku ni nodra vakarautaki tiko na luveda, na ka kece e tiko na kena itekitekivu, e tiko tale ga na kena icavacava. Dua na gauna tekivu na yabaki, ra kauwai na gone i koronivuli. Sa lai cava na yabaki, eda namaka na tatamusuki mai koronivuli. Nona vakarautaki na gone qoka ena nona kau i koronivuli. Au tarogi kemuni tiko kevaka e sega ni sotavi vakavinaka na veika e dau gadreva o gone me baleta na ilakolako i koronivuli. Ena rawa beka ni laki tara na nona bula ena qaravi itavi vakavuli? E sega ni cala vakadua na vakasama qori Mala. Au cakacaka mai vaqasivuli. Ni taroga toka mai qori, au sega ga ni tubutubu qaravi vuli. Au a cakacaka tale ga mai vaqasivuli e dua na gauna. Na koronivuli au a veiqaravi kina Mala, dua na gauna, fomu 4 sara ga. Sa vovoleka sara tu ga na veitarogi. Keitou qai raica tiko na qasenivuli ni vaka e dredre tiko na nodra rawa ka vakavuli na gone. Sa vaka keitou via lai lomaleqataka ni sa voleka na veitarogi. Qai dua na gauna au qai kacivi ira na gone. Kacivi ira ga, au sa qai mai ni vaqo vei ira, raica. Vata au kila ni dredre me ra dau vakaraitaka mai na gone na ka ra lako curuma. Tara e dua na tiki ni pepa. Kua ni vola na yacamu. Vola ga mai na cava o leqataka tiko, se cava e vakaleqa tiko nomu rawa ka vakavuli. Au qai mai vakawilika na veitiki ni pepa era vola mai na gone qo. Mala, e tuturu sara ga na wai ni mataqu. Baleta ni dua na ka, ko sa vola na veitarogi, sa vola ni cava na yabaki. Au keitou sega ni kila tu na qasenivuli na ka ra lako curuma tu na gone. Qai dua na ka, qai dua na gone, sega ni dau guilecava rawa qo, vola toka mai o koya na vosa qo ena tiki ni pepa qo. Au sega ni kila se o cei na gone, baleta sega ni vola mai na yacana. Au sega ni dau kauwaitaki mai vale. E na vosa e biuta na gone qo. Mai vakilai e loma ni koronivuli na kena mai leqa na nona toso vakavuli na gone qo. E bibi kina meda kila na itubutubu na noda vakarautaka vakavinaka nodra vuli na luveda, na kedra, na medra, nodra isulu, nodra iyaya vuli, kei na ka eso era dau lavaki mai koronivuli. Ni dua na gone sa yaco ni koronivuli qai sega ni sotavi rawa na nona icurucuru beka. Ka qo na gauna qo sa sauma tu ira na matanitu na icurucuru Mala. E liu sa da sauma ga na itubutubu. Ni sega ni tu ni saumi rawa na icurucuru, na gone ya na dua na ora levu ena tu vua. Ena wele o tubutubu, o koya na lai orataka tiko ni sega ni tu ni saumi. E vaka na vakila o koya ni vuli lotu tiko. Se dua na ka e lavaki koronivuli qai sega ni rawa tiko na nona. Na gone qo ena orataka tiko na ka ya. Ena lai maduataka. Na ora ya, na madua ya, ena lai vakila. Vakilai sara ga ena nona rawa ka vakavuli. Ka dina taucoko. E tiki ni noda itavi na itubutubu meda qarava. E tu na ka meda lai veitalanoa kina kei ira na qasenivuli. Kevaka eda dau via taroga na cava na ka dau lavaki mai, tu na noda dodonu meda lako. Na sa tiko qo na gauna qo na PTA, na veisoqosoqo tale eso da lewena, meda dau taroga kina eso na ka dau lavaki mai koronivuli me vakamatatataki vei keda na itubutubu. Ia na ka bibi ga na noda kila, na noda vakayaragitaki ira vakavinaka na luveda, na kedra, na medra, na iyaya ni vuli, na ka kece qo. Ni sa raica ga na gone ni o kauwaitaka vakalevu na nona vuli, ena lai qarava vakavinaka tale ga o koya na nona vuli ena koronivuli e vuli kina. Vinaka vakalevu sara, talatala, vei kemuni na dau digitaka na Cucurui. Eda na goleva tale mada ga dua na cegu lekaleka ni bera ni da na goleva tiko yani na iotioti ni wasewase ni noda veitalanoa ena bogi nikua. Kidavaki kemuni lesu tale na noda itomani Cucurui ena bogi edaidai. Turaga italatala, kena ibalebale na veika o ni vakamacala tiko, e rawa ni dua na cauravou se goneyalewa ulu vinaka, qavokavoka vinaka. Ia, ena gauna lai macala mai kina veitarogi, e qai lutu vakasauri ga na nona rawa ka vakavuli. Sega li beka ni baleta ni a sega ni tokoni mai vale? E rawa ni dua na ka e vakavuna tale ga ya, Mala. Na ka kece e tekivu ga mai vale. Kila na gauna daru veitalanoa tiko kina na gauna ni na vica na program sara e liu. Qo sara ga na vanua e, na matai ga ni koronivuli qo, Mala. Matai ni koronivuli, matai ni soqosoqo lotu sara ga qo. Qo ga na vanua e bucini mai kina nona bula e dua na gone. Levu na gauna vei keda na itubutubu da sa biuti ira ga na luveda i koronivuli, sa da nanuma, qai lai lewai koya na qasenivuli. Sa lai qai veitaliataki koya o qasenivuli na ka qai lai rawata. E tiko na itavi ni qasenivuli. Sega vakadua ni da vakacakitaka ya. Ia e dua na itavi bibi na itavi ni tubutubu. E ka bibi me yadra mai na mataka lailai e dua na gone ni vakarau laki vuli, Mala, me vinaka tu na ivakarau ni yalona. Ni biubiu i vale me lako, e vakamoce vakavinaka vua na kena roroguci koya. Me lako tu qai rarawa tu. Se a tagi tu, se a kuitataki beka, se dua beka na ka vakatavulici kina mai vale. Qai rarawa tu na gone ya, vodo na basi, lako vata tu na rarawa ya. Na rarawa ya ena lai dabe toka i koronivuli, ena sega ni na rawa ni rawata vakavinaka na nona vuli ni siga ya. Baleta ni mavoa tu na yalo. Na mavoa ni yalo ni dua na tamata ena lai vakila na veitiki ni nona bula taucoko. Koya e bibi kina, Mala, na nodra, so na gone, Mala, au kaya sara vakadua, so na gone, na gone nikua sa kedra vakasigalevu tu ga na boqo, na ka vaya. Noodles. Na noodles. Ia, na dua beka na yasana baleta beka na rawa ka vakailavo mai vale. Ia, qo na vanua e bibi kina na noda priority na itubutubu, na cava e ka bibi vei keda. Au dau vakabibitaka ga na matai ga na Kalou. Karua sara ga na vuvale. Katolu na ka kece qai muri mai. Matai ga na Kalou, karua na vuvale. Na vuvale e vakataki na gone. Kena ibalebale ni vaqo. Kevaka e, au kaya mada, Mala, dou taura mada na kena vakaraitaki qo. Kevaka au na sega ni solia na ilavo qo ki na ogaoga ni vanua qo, na ogaoga vakadua, na ogaoga vakavanua. Tu tale ga e noda itavi na vanua. Leqa tiko na vuli nei luvequ. O yau meu sa na, gauna qo meu sa na vakarautaka o cei e bibi. E? Baleta kevaka na sega ni qarava vinaka na nona vuli o luvequ, na leqa tiko, ena sega ni mai vukei au na vanua, kaya mada. Koya so na gauna da dau lai vakabibitaka ka sega la ni mai qarava vinaka kina nodra vuli o luveda. Na gauna da sa raica kina ni vuli e dua na ka bibi, investment, ena veisau vakadua sara tale ga na noda bula na iTaukei, vakabibi vei keda na iTaukei, na ivalavala noda raica na vuli. Ka da na sega ni vakacaucautaka me da lai burden-taki keda ena ka talei ka marautaki vei keda na noda qarava. Vinaka vakalevu talatala, e tarai au na nomuni tukuna tiko na vakasigalevutaki bean, na boqo, na noodles. Ia, kila o kedatou na gauna qo ka ura ni mada ni kila ena siga Moniti se Tusiti se Vukelulu sa tekivu mai na nodra caka ti mai koronivuli. Na ti, na kakana ni veitarogi. Cava na nomuni rai, e dodonu me qai mai vakani ga na gone ena gauna sa veitarogi kina, se me a vakani tiko mai na kakana vinaka na itekivu ni yabaki, baleta me qai mai laurai na vuana ni sa vakarau cava na yabaki? Na gauna sara ga sucu kina, Mala. Na kakana vinaka duadua me sa kania tiko mai na gone. Dina taucoko na vakasama ni kauti mai qori. E ka wa, au a cakacaka mai vaqasenivuli. Na macawa ni veitarogi, e moku na kena toa, e vave na kena keke, era kana toa, era kania na kakana vinaka na veisiga ni veitarogi. Ia, rai lesu mada mai na tekivu ni siga ni vuli, kakana cava ra kania toka mai na gone? Koya na kakana ya, koya bulia tiko mai na yagona, bulia tiko mai na ivakarau na vakasama, na ka kece me a kania toka mai na loma ni dua na yabaki. Koya na macawa ni veitarogi, Mala, ke macawa dua se macawa rua na veitarogi, e light lunch wale ga na gone, a rauti koya vakavinaka. Baleta na kakana sa kania tu mai na loma ni dua na yabaki, sa vakarautaki koya tu mai ki na macawa rua ni veitarogi ya. Ia qo da qai mai vakani ira sivia tale na loma ni rua na macawa qo, so na gone mai kana sivia ga ra lai moce na gauna ni veitarogi. Sa raica, e dina beka da via vakamenemenei ira na luveda. Me da vakamenemenei ira na macawa ni veitarogi. Na veivakamenemenei vinaka duadua ga mo cakava na gauna sara ga sa qai tekivu kina na vuli. Kakana vinaka duadua rawa ni vakasaqara vua na kena vakasigalevu. Coi ni ti totoka duadua, na kena vakayakavi lesu mai, lesu mai koronivuli, dua na mena ti. Vave tu na kena keke, kena pai. E yaga na gauna e tekivu kina na vuli, na yabaki vakavuli. Ni kania tiko mai baleta na kakana ya e lai veivuke na kena bucini cake na nona vakasama, na yagona, me bulabula vinaka na nona vakasama. Ia kevaka e kana noodles tu ga mai, kana bean, kana boqo tu mai, qai macawa ni veitarogi mai moku vua na toa, na cava na yaga ni toa ya? Na mai valeqai koya tale na gone qo, rawa ni vakataumataki koya, baleta sa na mai kana sivia, lai valeqa nona vuli, valeqa tale na nona veitarogi mai. Sau ni taro ga. Mai na gauna ga e sucu kina e dua na gone, sa dau mai qaravi vakavinaka. Ia ni sa lai vuli, koya sa qai dua tani tale na vakatagedegede ni veiqaravi, baleta da kila na gone qo ena vakayagataka tiko na nona vakasama. Bibi me bulabula na yagona. Bibi me marau tiko na yalona ni lako i koronivuli. Koya na ka e dodonu me caka mai na loma ni yabaki. Ena macawa ni veitarogi, sega ni kena ibalebale ni sega ni vakamenemenei ira. Rawa ni suka mai na pepa, dua na pepa yakavi. Okay, mo dua na kena toa. Vakavinavinakataki na pepa ni sa dabe rawa na siga. Talatala, na iotioti beka ga ni taro gadreva mo na taroga vei kemuni. Ni sa sega ni rawata na cauravou se na goneyalewa nona veitarogi. Na cava na draki ni veiciqomi, baleta e levu na gauna, e levu eda sa rogoca tu na itukutuku, e kau tani sara ga na bula. Io. Baleta ni sega ni ciqomi na nona, sega ni rawata na nona veitarogi. Io. E duidui na ivakatagedegede ni rawa ka vakavuli nodra na luveda. So na rawata vakavinaka nodra vuli. Dau dua na vosa dau tu vaka na high expectation vei keda na itubutubu. E sega ni ca ya, e vinaka ena dua na yasana. Vinaka meda sa kaya tiko vei ira na luveda, au namaka tiko mo na lai rawata vinaka sara na vuli. E vinaka ya. Ia, ni o sa qarava vakavinaka tiko mai nomu itavi o iko, qai vaka tiko ya na nomu vakavakarau, nomu nanamaki, e totoka ya. Ena dua tale ga na yasana e dodonu meda ciqoma tale ga na itubutubu. E duidui na rawa ka vakavuli ni gone. Era na sega ni rawa ni lai vuniwai taucoko. Sega ni rawa ni ra lai qasenivuli taucoko. Sega ni rawa ni ra lai rawata taucoko beka na A grade, se B plus, se na cava na duidui ni grade. Na ka ga meda na rawa ni duidui na vakatagedegede ni vuli rawata mala. Duidui nodra rawa ka. E dua na ka e sega ni veisau. Era sa luveda tiko ga. Kena ibalebale, ena sega ni veisau na ivakarau noda ciqomi ira. Ke dua na gone e sega ni rawata vinaka nona veitarogi, sega ni kena ibalebale ya ni sa icavacava nona ilakolako koya na gone ya. Sega, e tiko beka e dua tale na vanua ena rawa ni rawata vinaka kina nona. E levu era sa rawa ka vinaka tu qo mala. Era sa rawata na ilavo lelevu. Raici ira mada noda dauqito era sa tu qo. Na ilavo lelevu era sega ni da rawata tiko keda, so vei keda da vuli vinaka sara. Era sa rawata era na dauqito, era sega ni rawa ka vakavuli. Era sa lai rawa ka vakavinaka ena rara ni qito. Na ka la meda ciqoma na itubutubu, ke sa sega ni rawa ka vakavinaka na luvemu e koronivuli, kakua ni leqataka, vakauqeti koya tiko, vakamarautaka tiko na yalona, kaya tiko vua e dua na vanua e vakarautaka tiko na Kalou. Ena rawa ni o lai rawata vinaka kina nomu bula, nomu vuli, vaka kina na bula sa bera mai. Vinaka vakalevu sara talatala. Sa vakacava e kea na cucurui ena bogi nikua vei kemuni na dau digitaka na cucurui, ke tu na vakatataro, rawa ni o na vakauta mai vei kemudou ena kato ni weli veikauyaki ya na cucurui@fbc.com.fj, se o taleitaka ga na ivolamata ni Cucurui FBC TV. Ya na lewe ni Cucurui ena bogi nikua, na itaba ni vakamacala ni talatala Manasa Kolivuso, dodonu me na namaki vei keda ena macawa ka tu mai. Me yacova na gauna oya, Malakai Qaqa cava na nomuni itokani, dau ni veiqaravi, mo ni kalougata ka qaqa.